Lu sekampung aja. Lu juga belot. Nah, begitu ngaku aja dari tadi. Apa aja yang diambil? Ya. Enggak, dia tuh maling emang. Mas, mas. Ya, mana sini ya? Wah, manis. Percaya, gue sudah percaya. Ya percaya sama temen lah. Lagi nama ini niat kalau makan ini. Ya kita kan baru kenal namanya ya. Iya. Nah, dianggap temen aja dah. Kan main asik. Enak nggak? Enak nggak? Asik. Waduh percaya. Manis. Dia marah-marah lo ah. Mampus kurang aja lo. Kurang ajar bener dah. Bang, Mat. Mas. Eh, Bang. Bang, abang ngapain tuh mundar mandir kayak teristaan di depan rumah orang? Orang kaya nggak sudi ditanya sama yang miskin. Eh, Kurang ajar. Eh, ini nggak kena main-main sini. Ini kan halaman rumahnya. Halaman rumahnya ini kontrakan. Enak aja biar kontrakan di halaman rumah. Orang saya di sini. Kalau seurak juga ibu nggak ada apa-apanya, Bu. Eh, diurak memangnya gua mau dia pakai diurak segala. Ini saudaranya Nirin. Nggak boleh main bola di sini. Ini ngomong-ngomong anak ibu. Iya, anak saya kenapa? Waduh. Ada bapaknya, Bu? Eh, ada dong, masa nggak ada bapaknya? Orang yatim, Bu, bapak. Orang bapaknya. Ya orang dong, emangnya pun. Yang ngurus ini bapaknya Binyawa. Nyawa. Ini yang itu makanannya apa, Bu? Oh, dia sih makanannya kalau pagi Iya. makanannya Jawa Wood. Oh, Kalau malam makanannya dedek. jangan, Bu. Jangan paling dedek, Bu. Kalau ada sarang tawon, Pak. Manis aja orang makan nasi. Lagian bapak ini siapa? Udah mandi depan rumah saya, hah? Saya ini kuasa saya. Ada Kuasa? kuasa sama saya. Eh, lu mau nyautin? Pakai ngeriri, mau mukul gua. Kalau berani pukul. Eh, saya ini baru lihat bapak, saya curiga. Eh, jelas saya separuh centeng, semua mau segala-gala. Eh, lu mau liatin? Orang kamu buat kakinya ya kok Iya. Iya. Enak aja lu. Enak anak orang lu ya. Kadu sana ke sini, Rin, gua nggak takut. Ntar gua kadu lu, ntar gua Kadu kadu lu. sana. Assalamualaikum. Rin. Siapa ini? Kamu? Kamu siapa? Nggak boleh deket-deket, nggak boleh deket-deket, itu dilarang, dilarang. Kita tamu nggak boleh masuk sembarangan, nggak boleh masuk sembarangan, Pak. Jangan pula orang, semua nggak boleh masuk. Kamu siapa? Saya main saudaranya Nirin. Lah. Kenapa, kenapa? Oh, dah, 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 dah. Ini. Saya saudaranya Nirin. Terus mana si Nirinnya? Si Nirinnya nggak ada, pergi ke kantor. Kapan? Ke kantor apaan? Dia mengetik ke kantor, dia bilang. Kunci. Mana tuh kunci? Ini kunci. Sini. Kagak gue, kagak gue, kagak gue. Sini, kunci rumah gue. Kagak gue, mundur, mundur. Nggak boleh, nggak nerima tamu saya. Udah dipesan. Gue yang punya rumah, bukan tamu. Tidak bisa, tidak bisa. Saya dikuasain, Nyonya. Kuasain sama siapa? Tamu nggak boleh masuk. Gue bukan tamu, Bang. Bilang dong sama dia. Aduh. Jangan diem aja. Semut gatal, semut ranggrang, gramang, cacing, gue juga boleh. Ya nggak usah semut. Ini gue yang punya rumah. Nggak boleh, nggak boleh. Lo saudaranya? Ih, darahnya Nirin. Rin. Gua masuk. Apa? Gua masuk. Nggak boleh. Nggak boleh. Terus Dilarang sama dia, dia ke kantor. sebab apa dilarang? Di sini. Banyak barang, nanti nyuri barang, radio, kulkas, TV, berwarna, segala rupa ada. Eh, lu bilang laki gue maling. Maling. Eh, kurang ajar. Gue. Tunggu lu ya. Maling, maling. Panggil Udah Hasib. maling. Panggil Hasib dulu, Bang. Kucing garong, kucing garong. Eh, jangan katain laki gua kucing garong. Emang kucing garong laki lu. Eh, Jangan sembarangan. Lu siapa lu? Eh, ini main saudara ini. Eh, ini rumah gue. Ini gedong Sendiri itu sendiri. kasur gue. Tidak kuasa dia gedong sendiri. Tidak kuasa gedong sendiri. Mana kuncinya? Mana kuncinya? Kuncinya sini. Ini nggak bisa. Kagak bisa. Eh, lu ngeliat gue hijau? Dia ada hijau, dia ada kuning, biru masya Allah. Jangan macam-macam, ini yang punya. Lu siapa? Laporan nggak kemari lu? Hah? Lapor ngapain? Ini rumah sinirin. Ya. Kagak boleh masuk sembarangan. Ah, ini Jangan. minumnya hari Senin, maboknya Kemis. Sekarang banyak penipu, banyak kucing garong. Waalaikumsalam. Sekarang banyak kucing garong. Lah, ini lo di sini. Bulat. Wah. Waduh. Ngapain ada di sini? Ini lagi ada kejadian maling masuk. Bikin malu kawan. Jangan berbuat begitu dong. Oh, Siapa? dia maling. Nyolong apa, Pak? Dia. Maling ya? Ini bagaimana sih? Lu dari kecil jadi maling. Bukan, ini saya bilang dia maling. Bagus Maling. ada ansip saya, Pak. Kalau nggak ada ansip saya, wah, kenapa begitu bikin malu sekampung aja. Lu juga pelot. Nah, begitu ngaku aja dari tadi. Apa aja yang diambil? Ya. Enggak, dia tuh maling emang. Maling. Lu bilangin apa lu? Lu maling. Maling apa? Udah aja borgol. Bentar, bentar. Dan udah pulang. Bang, ini yang Nah, masa nirin dekat rumahnya ini. Lu ngapain aja? Ini. Juragan ngapa mau balik nggak ngomong-ngomong kan? Ya ampun. Katanya juragan mau lama. Jangan laki gue lu pakai-pakai. Katanya juragan mau lama. Gue Rin, lu pakai jam tangan gua nggak apa-apa, lu pakai baju gua nggak apa-apa. Tapi gue yang nggak suka dunia akhirat, saudara lu bilang gua maling. Ini emang siapa yang kita maling? Ini yang punya rumah dongo. Apaan kata jangan kasih kamu masuk. Dia kasih masuk juga kalau maling. Ini Bapak RT pada kemari, sampai marahin Pak RT. Nah ini gara-gara dia nggak mau kasih kunci gua masuk, gua dibilang maling. Oh, juragan datang kemari kagak dikasih masuk. Iya, nggak boleh masuk. Ini ngapa jadi Katanya gede-gede? gue maling. Ngapa jadi gede-gede bloon? Kapan lu kata kunci ya? Kapan lu kata kunci? Borgol dua-duanya udah. Nah, kemana sih ngomongnya? Kenapa Pak RT diborgol? Bekerja sama. Wah, lo mau nipu? Lu kerja sama lu. Pelan-pelan dong Rin kalau mau nipu. Enggak, dan begini kan, ini saudara saya kangen sama saya, pengen ketemu saya. Dia ini baru, emang saya juga, abang juragan tahu sendiri, setiap jadi sini belum pernah pakai baju ini. Jadi baju juragan, maaf aja baju. Nggak perlu pakai. Maaf, saya pakai bajunya, saya pengen pakai. Ini saudara saya datang. Apa-apa aja yang diambil, Pak. Nah ini saya laporan Pak RT. Ini apaan? Lah ini bagaimana Jadi barang ini gua buat nulis. Hansi belakangnya kayak meja. Tulis. Nggak usah ditulis. Oh iya. Apa katanya? Apa katanya? Apa? Itu barusan apa katanya dia? Bentar aja. Hansip, juragan, Nyonya. Ya, ya. Ini saya sebenarnya minta maaf sama Nyonya dah. Berhubung ini saudara saya, sama saya juga memang baru tahu nyaba ke sini saudara saya. Justru saudara saya mau nyeloncong sekali rasanya Nyonya. Apa kesalahan saya maafin aja. Pak Hansip kasih tahu Pak Hansip. Lu tolong terangin yang punya rumah Ya siapa. paling perbuatan begini paling 4 bulan. Ya udah jangan ngomong.